Beskang Disember talni cisha salmaribo bubagra fai manjakri bisingti kaisa belaikeno kotolu utum panda klaisana thangai tongo Kathalia Mirza Rajapur be khobjak monai pathor amsayo abroti do shegani simi pailaya holaya khe tabuk sabong butangrok naharjagi toma nokjakha logokutum padano kitingi kami maiki robo khlai kokpiri tomani mangpirok kasoi phaima nokjakha tabuk chuto bukhagono thamjani boyer sipjawai tongma nokjagi tongo hastebo lokroni khukko tabuk kaisano khorang bubagrani thansani mari logokutum panda simia asalo kaisa kotor joining program eba bodol haba pandabo songjagoi mano eba lamsojagoi mano hribo koktomo semanka Rangsat ni tiprasa takute bukuk somno Thansa sobani hamzak mate khaka hamya pharo Mubagra bayring khlaijak Thansa ni rally Phaine 11 December 2025 jora 12 tani jora 22 Kathalia Mirza Rajapur ni bisingo khobjak monai pathongo bodol thangaina bagui jotono khaka hambai kobok munarjak Mubagra blok tu tiprasa do payo blok tu hambai Hansa korang pisara